Он её просто поднял, поставил. Четыре. Ну всё, синий. Чисто техническую победу одержал Перепоков Максим. Яхта. Приготовиться 80 килограмм.